Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda berwarna hitam. Widih, ternyata ini mainan berlumpur. Wehehe. Di sini kita udah ada keranjang, teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Widih, beroda 2. Wah, berstelolet sepertinya. Nice, ada baling-balingnya. Gokil sih. Widih, ada bulat-bulatnya. Keren. Wah, didaw. Sangat kotor berlumpur ya. Widih, truk tangki sepertinya. Mantap. Ini motor cross. Keren sekali. Wah, mobil McQueen sepertinya. Mantul. Widih, mobil ambulans sepertinya. Nice. Yang ini mainan tembak-tembakan. Taruh sini. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Kita kocok-kocok. Keluarlah mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Taruh sini. Widih, ada yang berantai teman. Wah, ini tank baja. Taruh sini. Widih, mobil apa ini? Wah, mobil bapak polisi. Mobil patroli. Mantul-mantul. Next, kita lanjut lagi teman. Keluarlah pemadam kebakaran. Dia takkan pulang sebelum apinya padam. Wehehe. Widih, kita bersihkan lagi teman sampai bersih. Wah, sudah bersih. Mobil Jeep warna biru. Taruh sini. Next, mobil apa ini? Wah, Lamborghini warna hitam. Amazing. Wah, tidak. School bus. Bus antar jemput anak sekolah. Gokil sih. Widih, kita lanjut lagi teman. Bus telolet warna merah. Menyala bangku. Wah. Wehehe, dan ada lokomotif kereta api klasik. Tut tut. Sangat menyala ya. Wah, apa ini? Ada bulat-bulatnya. Rupanya truk tangki. Mobil pengangkut bahan bakar. Taruh sini. Next, beroda 4. Wah, mobil McQueen. Mewah sekali. Mantul-mantul. Beroda 2. Yang ini motor cross. Amazing. Widih, apa ini? Unik sekali teman. Wehehe, ini mobil kodok. Mobil Herbie. Mantul-mantul.
Ada baling-balingnya. Helikopter Bapak Tentara. Amazing. Wah, beroda 4. Mobil balap F1. Taruh sini. Next, apa ini? Yang ini shuriken, senjata ninja. Wih, hehe, beroda 2. Harley Davidson. Keren sekali. Wah. Keluarlah mobil balap warna biru. Amazing. Wadidaw, ada bulat-bulatnya. Mobil roller. Mobil penggiling jalan. Wih, hehe. Kita lanjut lagi teman. Dan ada bus Tayo warna hijau. Ternyata bisa ditemukan dengan mudah. Dia bisa bersembunyi di mana saja. Dia bukan tandingan Rogi yang hebat. Gokil sih. Wah, yang ini besar sekali teman. Sangat kotor berlumpur. Kita bersihkan sampai bersih. Wadidaw, sudah bersih. Ini motor GP. Motor balap. Mantulnya. Wah, ada bola-bolanya. Bola Pokemon Go. Pokemon Go! Wih, hehe. Sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Wah, sangat kotor berlumpur teman. Senapan apa ini ya? Wadidaw, yang ini sniper. Senjata AWM. Let me tell you though, everything they say is making me insane. Straight, walking on a grave. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.